bizarre. Mi ara qqimeɣ weḥd-i, ad qqimeɣ kan akka normal, ulac akk wa i d-yaɛin, amzun akk ulac-iyi deg uxxam. Juste ad xedmeɣ les kitman, imir akk ad d-ɣlint tqsiḍin. Yemma ad yi-d-teḥku sya, weltma sya, yelli-s n weltma sya, mmi-s n mmi-s n gma, n xali-s n mmi-s n xali-s sya. Ula d lǧiran, imir ad ttṭebṭben, ad ruḥen ad d-ḥkun. Mi ara ǧǧeɣ tilifun-inu, sonnerie. Sonnerie, vibreur i sin. Ulac akk wa d-isiwlen. Ah, ulac akk wa yesɛan numéro-inu. Akken kan ad t-rreɣ silencieux, ad ruḥeɣ ɣer la douche, ad d-uɣaleɣ sans appel. Mais il y a les appels, l'urgence, soit yemmut wabɛaḍ, soit yekcem wabɛaḍ ɣer l'hôpital neɣ ixdem l'accident. Subḥan Allah. Zzher-iw daɣen, ass-nni gar-as ttikiɣ akk iman-iw, wellah, wellah, ad d-ffɣeɣ akk d lbumba. Wacem les cheveux tirés, le maquillage, lḥeṭṭa. Ulac akk wa d-tmagreḍ. Walking Dead, texya tmurt. Yiwen ur tettwaliḍ ara. Ass-nni gar ffɣeɣ am clochard, acečču ibedd ar igenni. Ulac le maquillage, ad tbiniɣ akk d tawraɣt am tqarust. Apijama sufella, d atriku, mačči ines akk. Ass-nni. Ani d-tmagreḍ akk. Xwali-m, ɛmumi-m, lejdud-im, ula d wid immuten ad d-kkren deg uẓekka, ani d-tmagreḍ. Lḥaǧa nniḍen diɣ, ass-nni gar tqeɛɛdeḍ akk axxam, ad tseyyqeḍ lkarlaj ad ixeddem akka, tettwaliḍ udem-ik ar ɣur-s. Kullec deg umkan-is, ulac la poussière, ulac. Ulac akk wa d-iruḥen. Ass-nni gar teɛyuḍ, ad s-tiniḍ, oh, je m'en fous. Ass-agi ad qqimeɣ ad steɛfuɣ, ulac wa d-ittruḥun. Axxam akk yerwi. Iḍebsiyen akk umsen, ifutayen akk rwin, tisumtiwin akk ttferfirent deg yigenni. Ass-nni. La famille akk i tesɛiḍ i Marikan, i Ṭṭalyan, akk les étrangers, ad sṭebṭben ar tewwurt, yerna ad ččen, ad qqimen lweqt lfaḍur. Tagi diɣ tessewhem-iyi. Subḥan Allah. Ass-nni gar sɛuɣ idrimen, ad awiɣ ar lǧib-iw idrimen, ih, ad ffɣeɣ ɣer berra, ulac akk i d-iɛeǧben akk. Ulac, kullec icemmet, lqecc akk cemmten, ur sɛuɣ l'appétit ad ččeɣ. Ass-nni gar ffɣeɣ cumiɣ, ad d-ffɣent akka wallen-iw, arquqen-iw akk ad d-ffɣen. Tihin acḥal tezyen akk, sɛiɣ idrimen, tihin. L'estomac-iw imir ad yettɣenni Ayt Mengellat, ad yekkat agiṭar. Ruḥ tura ad tfehmeḍ.